Dingto phot dih ni guai. Dingto ngeingai dih vo. Bang le bang le. Hih lai paina le sawl mang dih, tu mang dih a pai ang ei. Chairman te cih dan na gamta dih le lang ei maw. Hi na, i vekpi in kilen ngeingai leng senpi het sam lo dih ciang mah tawh. Hi, na mai-a te, na na beng, na na lawng inla. Tuni hih lai kong muh khak pen lungdam ngiat ing na ci photphot dih vo. Na mai-a te na lawng vo, na mai-a te na lawng vo. Tulai, tuni hih lai-ah kong muh khak lungdam ngiat ing ei na ci dih vo guai. Tuni hih lai-ah i kimuh khak pen lungdam huai mahmah maw. Zato a kimu hi lo, mundang a kimu hi lo maw. Hih lai kimuh khak lungdam. Na lehngat kik leuleu dih vo. A liang khawng a nung khawng na meksak theuhtheuh inla, tuni pen Pasian kammal ngai ding hi hang na ci dih vo. Thudang peuhmah ngai ding hi hang na ci vo. Tuni a i ngaih kammal pen na ci vo guai. Eima ading hi. Kuamah pia kei ni. Keimah mah in ci-in a awn na beng vo. Keimah mah in ka nuntakpih ngiat ding ahi hi. Kei hong sawl hi lo ei maw. No le no na ci uh ei. Nang mahmah keimah mah in nuntakpih ding tuni a kammal pen maw. Tua ahih manin ah hih laitakah Topa kammal kipulak ding i muah nadingin ah Salom thumvei nasia takah awng ding. Tua ahih manin ah khat le khat high five kipia ding, tua ciang siapa Sia Khai sam lian ding maw. Khat, nih, thum. Salom! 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 High five kipia o! Khut beng ziahziah in Sia Khai a muak hi pah ni ei. Sia Khai hong kahto hen o le. Hun hoih hun nuam hong pia i biak Topa min phatin om den ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni in ah hih biakinnpi sung kong lut ciangin ah nuam mahmah hi cih a masa in ah pulak masa ing. Hun hong pia, hun kigak mahmah kawmkal ah kei mun hong pia upate, siate, pawlpi mi khempeuh tungah zong lungdamna thu a thakin kiko hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n pawlpi cidam, pawlpi khangto, khamangthang, mimangthang tampi a man semsem pawlpi suah theih nadingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni pen nakpi takin mi hampha ka hih lam kiphawk ing. Topa hang hi, Topa hang bek hi. Kei a pil a siam hi lo, bang thei hi lo. Hih lai munah hun ka ngah khak pen min hampha zong ung ci in cin, kei le kei ngiat mah zong mi hampha ka hihna hong kiphawksak Topa ahih manin ah Topa min phat ing. I Topa min thang semsem ta hen. Pil e hai e, siam e siam kei e cih lam hi lo zaw in ah, hih lai-a hun nung piak uh pen Mangte pau kawmpak le hang in ah, nung kawnsanna uh, nung kawnsanna uh hi. Lungdam mahmah ing. I siate bang pen a tamzaw ka theihsa na na hi in ah, siapa Sia Kam Mang pen koi pan thei ka hiam cih leh a lasakna pana thei ka hi ve. In nidanga a lasak hoih sa lua, Bethsaida sa teuteu e maw. Zaknop sa lua in ah lot ngah liang, tu dong lot ngah ka hi ve. Tun ho ung sa mahmah dih kei a le ci. Siapa sang siam zaw kha ning in ah sadah mai ni le. In tute Sia Thang Boih pen tena a cih mah banga 2000 kuma ko gospel pai in ah kithuah kha in ah December kha hi cianga ka kimuh kikna uh in ah khuadam lua, khuadam lua mahmah. In tu pen ka kiphawkna khat uh hi inah, khua dam lua mahmah ahih cianga gospel pai man khit teh a sawt lo a zi na na nei ahi ta ve man. In ta li bang na na nei. In Sia Sangpi leuleu pen ko Tedim ah batch khat lian, 2000 kuma sangman khawm hi ung. Tua lo siate mel a thakai lai-ah mu-in thei ka hih maninah nakpi takinah ka lungdam hi. In nidanga Yangon-a ka sangkahpih Khuppi tawh zong denin kimu ing inah nuamsa peuhmah ing. Khuppi tampi tak om inah, Khuppi ka cih pen Dalkhai Khuppi maw? Nunggual a tu teutau e. Nuam ka sakna, hampha ka kisakna. Tuninah a thakinah lungdamna note zakinah a pulak hing. In kei pen July, ka min pen Pau Khan Khai hinah. Pau Khai tampi tak om inah. Ka khua Lailo hi ei, Lailo Pau Khai maw. In July kha sungah hong tung hi inah, Pasian le ZCMF te hong deihsakna tawh hih America hong tung ka hi a, tun state 10 khawng pha kha ing. In a taktakinah state tampi, mun tampi a pai nuam hi in, pai zo lo, pai zo lo inah state 10 ciang hih Oklahoma State tawh 10 ciang a pha kha suak ing inah, Topa thupha, Topa thupha. In ka innkuanpihte hong theihpih na om uh tam? Ka lawmnu pen Tuithang khuami Siamah Nge Dim a cih hi inah, zato lama a sem hi in, tu laitak Tonzang khuapi ah na a sep laitak hi. Pasian hong piak tanu nih le tapa khat tawh amau tu laitakah Tonzang sangte ah kai inah a om laitak uh hi in, biakna lamah zong ciah zo mengmeng lo ahih manin ci inah VMBC Tonzang ah tu laitakin ka innkuanpihte kihel inah tha a la laitak hi cih zong pulak nuam ing. Pasian nasepna sungah ka kihel pen tuni ciang dong picing zo nai het lo ka hih sam hangin zong hong sawt simsim ta, kum 20 bang naih to ta hi. Hihte sungah haksatna tampi tak kituak kha zelzel ahih hangin, a nopna zong tampi tak om ahih maninah, Pasian nasem tektek ahi biakna sunga pastor dinmun tawh Pasian nasemte zong pen a hampha mahmah hi mawk ung cih ka hamphatna zong tuninah no teng mai-ah pulak nuam ing. In tuni a kei bek hi lo, Tulsa Lailote pawlkhat zong hih lai hong kikhawm inah, ka lawm teng hong etsak leuteh deih ing, hong ding le maw, hehpihna tawh. Hong ding dih vo. Tua teng hi. Tua teng hi, mel hoih vive. In keimah hong sun mel hoih vive. Hi inah ka khualzinna, ka kheisinte sungah a nanung lam hita ahih maninah, hih a nanung lamah nuam semsem. Kana khua mopawi ah a nanung lamah lenggahzu khum zaw lai a cih dan in ah, khum zaw lai, nuam zaw lai ahih manin ah Topa hoih hi ci-in Topa min phat hi hang. In Nashville ka om laitakin ah i siapa, Sia Pau Khaite omna pai nuam in ah, Nashville tawh kigamla khol lo hi cih thei ka hih manin ah, pai ka sawm leh hi thei lo ci mai ni, a tomin. Hi in, tu panin ah Maryland lamah pai in ah, Maryland, Baltimore ka om laitakin ah, thuthak khat za e. Tu pen bang hiam cih leh, ka sa cih taih kang in, October ni 10 ni hi in ah, sa cih taih kang cih takteh, kei i pianna ka pa'n hong nusia maw. Hong nusiat tak ciang a, ka painopna pawlkhat cancel in ah, ni 10 ni ahi, October kha ni 10 ni ahi, Tulsa khuapi hong tung hing. Bang hang hiam cih leh, hih lai-ah ka sanggamte nih le thum om ahih manin ah, hih lai-ah dahna hun sungin vaihawm khawm leng cihna tawh, ni 8 ni, October ni 8 ni-in hih lai hong tung hing cih zong hong pulak nuam ing. In tuni-in ah hampha ka kisak mahmahna ka gen kawmin, thu masa lamah tua teng a tomno khat in ah hong pulak hi ing in ah. America kong tun tak ciangin ah, hih America a om unau sanggamte, Zomi laizomte pen khat veivei ciangin ah hehpih huai zong kong sa mai a, buai kong sa mahmah a. Ahi hangin ah lam khat panin ah hampha kong sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, i gam pen, Zogam pen hih America tawh kikhai mahmah in ah khangto nai lo. Nidang sang bel khangto zaw, ahi hang khangto nai lo. In ah no a khangto gamah na na nungta na hih manun ah, nakpi takin ah hampha kong sa hi. In, na thu kikupte bang uh pen ei lama thu kikupte tawh na na kibang nawn lo sam ahih manin ah, hihte pen thupi sa ing. Ei lamah pen, Zogamah pen i thu kikupte a tuampi khat hi in ah, bang khawng hiam cih leh, lawmtu nih ei lam tui hong pai diam cih khawng hi in maw. Pai mah in ci lawm. Lawmtu nih ei lamah mei hong pai diam cih khawng hi in. Hi mah ei, ei veng hi ei tuni, ei khuaitan ni hi ei ci. Hong pai takpi ngei in ah, hong pai tak ciang a veng ta khat kiho leuleu in ah, a kongpa kiang a, lawm, ei veng tuni tui ngah ni hi ve aw, nang na ngah hiam hi leuleu. Inn lam kampau tua dan hi. In, no a pen tua dan na na om lo zaw deuh sam ahih manin ah, hampha kong sakna khat hi. In, tu ciangin ah bang om hiam cih leh, kampau pen a hoih no na zang e maw. Na sia het chei khong pen kei bek a naisa maw. Na gen siasia kun peuh kici in ah, ei lamah maw. A hiang a, hih lamah i gei-a a het chei khat pen God bless you kici ziau lel in ah, hamsa lo e maw. In, Pasian thupha ka san nop leh na sia het chei kei dih dan ahi ve. Hi mah lo maw leh. Khat veivei cianga mate, ei Zomite pen Pasian thu tawh nungta zo no nai taktak lo i tam thei khang inah, lamgei khawngah awngtu ziau khat na na om hen la, a nawtsiat van, a deih nawn lo van midang khatin va mu leh hamsiat i hi ve. Ei Zomite maw? In, nidanga i gam makai siapa khatin bel ahih leh, hih lamgei-a a kipai mi khatin deih nawn lo a, a nawtsiat van khat na muh takteh phitsan sese ken, uih hi zong ci ken, ama gim hi ci. Phadawm maw? Ahi hangin ah nupi pawlkhatte pen hamsiat phuisam nungta teng paih mawk inah, tuni donga hihte pen i gamah siang nai lo. Tua ahih manin ah no teng mah inah nute pate pilna hong pia a, i mipihte pilna hong pia a, i gama hamsiat na zatte uh, kammal hoih lo na zatte uh pen khel hun hi cihte zong no teng mah inah gena tha nung piak dih uh pen hong kilamen hi cih tuni inah nute pate tungah, sanggamte tungah hong pulak nuam ing. Tudi ngiat mah in zong Topan thupha hong pia ta hen. In Noah pen a tuampi khat na na hi ta. Tunung lam inah sanggamte hih lam pan inah pianna gam le lei, khua le tui zuan in hong ciah a, omzia pen, kampau zia pen a kilamdanna tulai pana ken tel e maw? In dena ka gen lamgei khawnga a tuamtuam a siangtho lo teng a muh tak cianga hamsiat zang nawn loin bang ci hiam cih leh, "Oh my God," ci ziau lel inah hamsiat zang nawn lo ahi ve. In lamsak lamkhok kha hih America tawh kibang lo a lamdang khat mu. Lamkhang lamkhok kha ama a gim ngiat a, a nam khat mu. Oh my God. Ka cihnopna inah bang hiam cih leh, i pau i ham mahmah zong pen America nung tun tak uh ciang, America na na tun tak uh ciang na na kilamdang inah hihte pen khantohna khat hi mawk ahih maninah hampha hi uh teh cih hampha kong sakna, kong pulak nopna hi in, i gam i lei pen ithuai mahmah, thupi mahmah, hoih mahmah, a hoih lo hi peuhmah lo, hoih cih taka hoih Zogam pen hoih lua. Tu ciangciangah khal sungin aircon kisam nai lo, huih siangtho nung nuam mahmah lai hi. Mailam hun ciangin a zong i tate inah Zomi Zogam hong theih nading un ah hong ciah le uh cin cih zong kihualkham nuam lai hang. In, i gam i lei pen dena i gen mah bangin ah nidang sangin khangto zaw a, ka neu lai sangin zong khangto zaw a, hih pen Pasian hong puah, Pasian hang hi a, kumpite hang hi a, kipawlna a tuamtuamte hang hi a, tu ciangin ah America a tung Zomite hang ahih manin ah lungdamna thu kiko hi hang. No tengin i gam puah lo hi leu cin nidang mah bangbang kha lai ding hi. Ahi zongin ah haksatna tampi tak nawt in ah, haksatna tampi tak kantan in ah, hih lai tungin na a sem no teng hangin ah i gam khangto hi. Ko Lailote in ah ka khuaveng uh Gawngmualte puah zo lo a, ka khuavengte un zong ko Lailote puah zo lo a, ahi hangin ah Lailo khua mite in ah Lailo khua puah in ah, Gawngmualte in Gawngmual puah in ah, ka khuaveng uh Tuilangte in Tuilang puah a, Amau khua tek puah ahih manin Zogam bup kipuah hi. Amen. Mailamah i gam, i minam, i lai, i ngeina itin a puah a zunte i suah semsem theih nadinah mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua teng pen sermon dan khat ma zong ka ngaihsut hi-in, tun A side ci ni inah, tun B side lamah kalsuan ni inah, mipil mahmah Dr. Do Sian inah, Do Sian Thang inah gupkhiatna B side cih khat gen inah, hih gupkhiatna B side a cih pen bang hiam cih leh, den deuh a Pa Hau i gen, i gam i lei singkung lopate puah a zun theih nadingte pawl a genna hi a, gupkhiatna B side na na ci. Tua dan mah inah tuni B side omsak ni inah, Lai Siangtho simna, Lai Siangtho simna hong nei ning. Late 19, tang 7 panin ah 10 ciang. Topa thu kicing a, nuntakna a thaksuaksak hi. Topa tehci panna pen hi takpi a, mipil lote pilsak hi. Topa thuhilhte man a, lungsim nuamsak hi. Topa thupiakna siang a, mitte vaksak hi. Topa a kizahtakna in siang a, kip tawntung hi. Topa ngeina kipte thuman a, a vekpi-in kituaktakin mankim hi. Kham sangin ahi zongin, kham hoih pen sangin ahi zongin, tuate deihhuai zaw a, khuaizu le khuailu zutak sangin zong khum zaw lai hi. Tuni nitakin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Pasian thu, ahih kei leh Lai Siangtho zong cih theih maw? Pasian thu a manphatna tawmvei sung lungngai khawm in ah tha la ni ci-in Jesu min tawh kizawn ing. Jesu min tawh kizawn hi hang. Jesu min tawh zawn ing. Ka lungsim sungah bang ngaihsun ka hiam cih leh, hih Tulsa khuapi hi ta leh, hih i biakinnpi sungah hi ta leh, Pasian mizat minthang, evangelist minthang tampi takte in ah thu gengen a, cialpite bawl a maw? Tuhun ciang cialpi cih kammal zang thei leng hoihzaw in ah um ing in. A Mangpau a crusade i cih gamgam takte a deihna i theih sam hangin ah, crusade i cih a background hoihtak lungngai lehang hoih het lo ahih manin ah, gupna thugenna, lungdamna thutangkona, cialpi, ei kamin cialpi mah ci tangtang leng zong a hoih khat hi cih gen nuam ing. Evangelist minthangte in ah, cialpi hong bawl ziahziah a, a khanglo mahmah. Thuzak nop, thulim nono, thugil nono hong kigen ziahziah a, eite in za khin. Hi bek lo in ah, biakna lamah i muan mahmah theologian ten zong mun lai in ah, hih lai munah hong pai-in biakinn sungah thu hong gengen, thu hong gengen hi a. Hih mawk ahih takteh, hihte nungah kei a thugen siam lo khat in bang gen ding ka hiam ci-in ka ngaihsut ciangin ka lungsim sungah Pasian thu a thupitna, Lai Siangtho a thupi taktak mah ahihna gen dih pen ka lungsimah hong kilokhia ahih maninah hih thu hong teel hing cih zong tuninah nute pate tungah nong theihpih dih unah hong pulak nuam ing. In i Lai Siangtho simna tang 7na ah bang na na gen hiam cihleh, Topa thu pen kicing ci ahi ve. Kicing ci ahih maninah a kicingin ngaihsuninah ama kammal tungah i kingak zawh dih thupi hi. Tunin Topan thupha hong pia ta hen. Bangci lai hiam cihleh nuntakna thak suahsak hi ci. Nuntakna thak suahsak hi ci. Mi siangtho Paul inah mi khat Jesu Khrist tawh a kipawl ciangin a mi lui ngeina teng kikhelin mi thak ngeina a nei ta hi cinah Korin laikhak sungah a gen mah banginah Pasian kammal mahmah inah zong i nuntakna sungah thaksuahna hong pia hi cih tuninah Lai Siangtho tungtawninah eite inah i phawk dih deih hi hang. Tu ciang bang gen hiam cihleh hih tang 7na mah ah a pil lote pilsak hi ci. A pil lote pilsak, a pilte haisak ci lo hi. A pilte haisak ci mawk le bel i Lai Siangtho pen uptak, muantak, zuihtak lo dih hi. Pasian thu pen ngaihtak lo dih hi. Ahi hanginah Lai Siangtho inah a pilte haisak ci loinah a haite, mipil lote, mipil lote pen pilsak hi ci. Mipil lote pilsak hi ci. Tua ahih maninah a pil i ut leh Lai Siangtho simsim dih hi hang. Nisim i nuntakna ah Lai Siangtho a simsimte i suah theih nadinah Topan thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah i gam tawh a kibang lo kampau tenin i gen mah bangin a tuamtuam kigengen, kigengen inah, nailap kei lehang dan kithuak cih mah, inn bill, mawtaw bill cih mah tampi tak i gam tawh a kibang lo kampau tampi tak om a, manlah mahmah hang a, hihte sungah Pasian kammal, a pil lote a pilsak Pasian kammal a kinawlkhin khak loh dih thupi ka sa mahmah hi. Topa in a thakin hong phawksak ahih maninah hih a thaka i phawkna thupha hong piaksak ta hen. Tang 8na en ni inah, tang 8na sungah bang gen hiam cihleh, Topa thuhilhna mana lungsim nuamsak hi ci. Nuntakna sungah lungsim nopna taktak i cih pen Topa thu bek mah na na hi hi. Leitungah hauhna tawh lungnuam dih kisa-in hauhna a zong mi tampi takinah hauhna sang zawnna na na ngah zaw inah, a hauhna mu takpi mah le zong lungnopna na na tan veve, lungnopna pen na na mu zo tuan lo hi. Ahi hanginah Pasian kammal, Pasian thu inah lungsim nuamsak hi na na ci ahih maninah, daipam khat, zawngkhal mahmah mi khat, nuntak nadih a zawttawm mi khat, ak banga nuntak nadih a phiattawm mi khat, Pasian thu tawh a nuntak tak ciangin, Kha Siangtho i makaihna tawh a kalsuan tak ciangin, hih minu, hih mipa pen a lungnuam inah, mite i tel theih loh, kuamah i theihpih loh inah mi lungnuam suak a, hih pen hauhna taktak le nopna man taktak hong suak hi. In Pasian i hong deihsak i cih pen tua bang na na hi mawk ahih maninah lungnopna cih mihingte in i lunggulh taktak leh nungak tangvalte in, nute pate in lungsim nopna taktak i deih a ahih leh Topa thu ah kalsuan inah Pasian thu lungngai dih ni ci-in Jesu min tawh kihanthawn hi hang. In Late nambat 1na sungah mi nuamsa i cihte pen sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mite ahi hi, ci. Biakna sunga Pasian nasemte bang hampha ka sakna bang hiam cihleh, ko pastor cihte pawl, evangelist cihte pawl pen bang zahtakin hampha hiam cihleh, Lai Siangtho kisim inah, thu kingen inah, ka mite koici banginah Topa sungah a thahat suak ding cih kingaihsunin thu kingenin Pasian tawh kizopna kibawl kibawl inah, Lai Siangtho kisimin Lai Siangtho thute kilungngai a, tuni bangzah ka mettam cihte pen ngaihsut hun om hi veve sam napi in, tuni-a ka summet bangzah cihte sang Lai Siangtho Pasian thu kingaihsun ahih maninah mi lungnuam mi hamphate kihi gige hi. Pasian nasem i cihte sung panin biakna pansana nei a, lungdamna thu a tangkote, Pasian tuuno a cing a kem pastorte pen a kihampha hi mawk hi. In Pasian nasem taktak i cih bel ahih leh mi khempeuh Pasian a zahtak khempeuh, sum zong pai zong, pilna sinte, milian mipilte khempeuh pen Pasian nasem hi a, hihte sung paninah biakna pansana nei a, Pasian nasemte thu a gen nuam ka hi hi. Lungsim nuamsak hi ci Pasian thu in. Hi takpi hi. Kei in nuntakna sungah lungnop loh theihna zong ka tuahkhak om kawmkawm a, hun khat lai-inah mi pawlkhatte inah na tenna, na mun, na gam hoih lo hi ci-in kei tungah gen thei hi. Kei tungah hong pai inah hong gen uh hi. Ahi hanginah ken phamawhsak khol lo inah, hi napi in a gingkhia kammal khat hanginah ka lungsim nuam lo veve ahi khat tam thei lo inah, mangkhial khawng maninah a tuamtuam lungnop lohna cihte pen ka mang sung khawngah om thei hi. Mi pawlkhatte inah na omna na inn pen nidangin cik hi, singkung lopate pen mundangate tawh kibang lo hi, tumdang hi, tuktak cianginah a tuamtuam kimu hi, mundang tawh kibang lo hi ci-inah papi thuthei pawlkhatte inah gen a, ka mang sungah zong pen a hoih lo, a khiltat om takpi hi. Ahi hanginah thu ngeninah thu zong hong kingetsakin ni khat ka mangah bang man ka hiam cihleh, Late 18 tang 1 tang 2nate Pasian inah hong musakinah, hih tengah bang gen hiam cihleh, ka thahatna ahi Topa aw, nang kong it hi. Topa pen ka suangpi, ka munkip muanhuai, kei hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. Mang sung paninah a kitel sinseninah hih mu ka hih maninah ka thawh ciangin Lai Siangtho enin sim inga, ka lungnop lohnate pen hih Pasian kammal hanginah bei ta hi. Amen. Cihnopna bang hiam cihleh, Pasian thu in ah mite lungkhamsak ci lo in ah lungnuamsak hi ci. Pasian thu in ah mite lungnuamsak hi. Tang 10na ah paito ni in ah, kham sangin hoihzaw a, khuaizu sangin khumzaw hi ci. Khuaizu khum mahmah bek tham lo in ah, khuaizu pen zatui, zatui hi. Manpha mahmah hi. Hih sangin manphazaw hi ci. Pasian kammal pen manphazaw in ah, vangnei in ah, vanglian hi. Misiangtho Paul in ah Pasian hong piak, Pasian kammal namsau zat bangin ah na na zang un. Efesa sungah ci. Thupi mahmah, khum mahmah, vanglian mahmah ahih manin ah, i nuntak sungin ah thusia lasiate i kam pan gengen kei in, Pasian kammal pulaklak lehang ama vangliatna in ah i nuntakna hong luah dih hi cih tuni-in i thalak nang thupi ahihna gen nuam ing. Ka Pasian nasepna sungah muantak kisa het lo, siam zong kisa het lo, khat veivei tak ciangin kei le kei hi kisa lenlan peuhmah sam napi ing, khat veivei tak ciangin ah hi kisa het lo in ah thanem kisa mahmah ka hih laitakin ah, 2013 kum in ah ko association, ko pen NTBA kici ung in maw, Tedim Leilulam Association hi in. NTBA ko association in ah mission director a hong koih in ah kum 3 sung sem. Kum 3 sung ka sep sungin ah ka sin pawlkhat om hi. Mission na sem ci-in ah i awtawt hangin ah i gamah veihuai tampi tak om hi. I gamah sep dih bawl dih tampi tak om in ah, inngua a kinusia ahi kha tam ci-in ah ka lungsim sungah ka ngaihsut khak ni zong tampi tak om hi. Tu laitakin online khawngah na muh uh om in cin, Mangte pau le a hot issue mahmah in, biakna, leitunga biakna lian khat ahi, a tamzaw a Kawlgam sunga Kawlpau a paute biakna sungah i mipihte tampi tak om a, hihte sangah mi tampi tak kah uh hi. Hihte ka ngaihsut ciangin ah, i gamah zong sephuai bawlhuai tampi tak om hi cih thu ka lungsim sungah om a, mailam hun ciangin mission nasep a bulphuh ei Zomite i hih manin ah, hihte zong ngaihsun khawm ni cih tuni-in i thalak nading deih ing. In eite pen upna sungah innkuan khat hi hang a, i pa kibangin, i gal kibangin, i nasep kibang hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah i gam i leitangah nasep ding tampi tak om ahih manin, bangci lampi tawh gualzo thei ding hi hiam cih ngaihsun khawm a, mai i nawt tohtoh ding tuni-in ah a thakin ah kipulak hi hang. In mission na semin kum 3 sung ka om laitakin ah mission field vanin paizel paizel in ah Kawl khuata lakah pen haksatna a tuamtuam om hi. Amau pen thu ngai nuam pak lo in ah bang deih hiam cih leh Sum le pai, nek le dawn, silh le ten hi masa zaw hi a deih uh pen. A haksatna tuh ciat khat hi pah in, en la tampipi puak zo lo. Tuteh pau le ham pen hamsa. Yangkong Manli khuapi sunga a om Kawlpau a pau minam dangte lakah tung lehang, amau i pau pen telnop ahi ve. Telnop in radio khawnga, cawngia khawnga thugente i gen pen khum dekdek inah Kawlpau pen zaknop mahmah ahi ve. Ahi hanga Kawl khuata lakah mite i pau pen hih sungah a thei tampi tak om hangin maw, in tel ham ahi ve. In battery u bang pen bang ci hiam cih leh a u ci. In zasan bang pen ngayoh ti ci lo inah sat ti ci ahi ve. In man bel man peuhmah bilbel inah. In tu cianginah datbu bang pen bang ci hiam cih leh lawngbu ci. In lawngbu, lawngbu ci kei maw, a bang lawngbu ahi a cih leh datbu a gen nuam hi maw kai ve. In hih sangah a haksa zaw lai bang om hiam cih leh, hih sangah a haksa zaw bang om hiam cih leh, missionary te omna inn pen bang ci hiam cih leh Chin Eng ci lian. Zomi Eng ci leh zong nuam zaw deuh lai ni, Chin Eng ci lai maw kai cianga. Tute a lampi pen Chin Lan ci. In a kim a pam nop tuam nang ci-in a huisi tuikhuk to in tuikhuk pama tui a kilate pawl bawl inah tu pen bang ci, Chin Yi Duen ci. In kawm tunga Topa Jesu lim a kibelh pen bang ci hiam cih leh Chin Phaya ci maw kai ve. In hamsa peuhmah inah. In a hianginah Pasian inah missionary te zanginah thu um mi hong kibehlap, hong kibehlap inah missionary te tungtawn inah thu um mi pen tampi tak om a, kei khit a a semte inah a gen dih tampi tak om dih a, ken tu lian a ciah ni pen, tu lian dinmun pen Kawlpau zang lo dih ci ta leh bang ci ei ta ci inah. Thu um mi pen mi tampi tak mah tun na na kibehlap hi. Ka gen nopna inah, ka cih nopna inah bang hiam cih leh, Pasian kammal a kipulakna, Pasian kammal tetti a kipanna munah mawkna ngei lo hi ci ka gen nopna hi a. Hih banah bang gen nuam ka hiam cih leh, February 27, 2015 kum inah mithak mite, mithak thu um mi thak Kawlte U Ti Mawng a kici pa i inn pen na na kang ahi ve. Na na kang inah lawmpa pen ten nang nei nawn lo a na na om inah um kha ngei ci a van dia paisuk in. Ka et cianga tampi tak ka lungsim sungah na sa inah a innte vel kei, a umna thazan a kicite, huakkatte a vekpi-a tum gai inah, singpekte tum gai inah, sikkangte ton mang inah, mel muh theih nawn lo, inn mel kimu nawn lo a na na om hi. In ka khuakhan khat cianginah bang mu ka hiam cih leh, i gen nop taktak hong pai ta in cin maw. In Lai Siangtho mu kai ve. Lai Siangtho, mission palaite in ah Lai Siangtho na sim in ci-a a piak Lai Siangtho mu in ah, ka et tak cianga kim nawn lo, mei in inn na na kang ahih cianga kim nawn lo in ah, pawlkhat leilakah na kitheh in ah, a dal a dal a leilakah na kitheh in ah, tu teng zong tawm thiamthiam a en ka hi ve. Ka et cianga Lai Siangtho pen hih a kim teng vom tawh san tawh kithuah in ah kang in ah, a kammal teng pen sim thei a na na om lai. Lamdang sa peuhmah ka hi ve. Lai Siangtho pen a dang teng khempeuh kang gai. A silaten a um a belte kang gai. Sing teng kang gai, sikkang teng, langva teng kang. Lai Siangtho pen kang lo hi ei. Sim thei a om lai hi. Pasian kammal i cih pen nakpi takin ah thupi hi. Vangnei hi, vanglian hi. Topa Jesu in ah dawimangpa i ze-etna a zawh nadingin ah bang na na zang hiam cih leh Pasian kammal zang hi. Lai Siangtho sungah na Topa Pasian bek na bia in ci hi lo ahi hiam? Lai Siangtho zangin ah dawimangpa na na nial hi. I nuntakna sungah Lai Siangtho i sim leh khangto dih hi hang. Lai Siangtho i sim kei a leh kiamsuk dih hi hang. Tua ahih manin a simte hi ni cih Jesu min tawh a kihanthawn hi hang. Lai Siangtho pen sim in, tua ciangin ah a nihna study bawl in ci. Lai Siangtho siamten ci uh hi. I Lai Siangtho pen version a tuamtuam om in ah, ei Zomite a bekbek zong version tampi tak piang ta ahi ve. Lam khat panin pil thei mahmah hoh kici dei a maw? Version tampi tak om in ah, en khat sim le hang, no a sim lote a dia piahtana lo, buaihuai lo. Kei bekin sim ka hih cianga maw? Ahi hanga Lai Siangtho bu i vekin tawi-in, i vekpi in thakhat thu in a sim hi le hang, a kammal kibang lo ahih cianga kitukalh luapluap e. Version tampi tak om ahih cianga maw? Ahi hanga a hoihna khat bang om hiam cih leh, study i bawl tak cianga, hih kei sim, hih kei tawi Lai Siangtho in a gen kammal tawh a kibang lo version dang khatah bang a ci tam ci-in en le hang, kammal dang khat na na zang a, hihte tungtawna a thu laigil tawm khat kiman thei zaw deuh e. Tu pen study mete. Study bawlna hi in ah thupi mahmah in, i tel zawk nadia version a tuamtuam en kak, en kak a, khat en, khat en, khat en a, laisiamte in Kawl lai en a, Mang lai en a, hih panin ah Pasian thuthuk pen ei thu um mite in ah mu thei, tel thei hi hang. Hih study khit tak ciangin ah kal khat kisam lai-a bang hiam cih leh, lungngaihna, Mangpau in meditation, lungngaihna kisam lai hi. I nuntak sungin Pasian thu lungngai ngai, lungngai ngai le hang, khantohna, thahatna, picinna, lawhcinna ngah dih hi hang. Pasian kammal nakpi takin ah nungta in manpha hi. Pasian kammal kicing hi. A pil lote pilsak hi. Pasian thuhilhna mana lungsim nuamsak hi. Pasian kammal vanglian hi, thupi hi, cih tawh tuni takin ah thalak khopna, thalak khopna ei tengin ah a nei thei suak hi hang. Genkhelh hawmkhelh a om leh kimaisak ni. Topan i gen a hoih, a om khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Zang nop ei mate nguai. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Praise and worship te kahto in ah Topa min phat khawm ni. Topa pahtawi khawm ni. Tuni a hong kikhawm khempeuh Topa'n a thakin thupha hong pia in ah Topa kammal i zakna, tuni in ah i zak kammalte adingin ah thalakna nei nuam hi hang. Tua tak ciangin ah ka pulak nop Thanksgiving ni ciangin ah lungdam kohna zong om ding ahih manin ah tua lai-ah mi hong kiseh lo ci-in ah hong zasak phot ni ngei, mi hong kiseh lo ahih manin ah. Tua tak ciangin ah lungdam kohna nasiatakin ah nei nut ding hang a, an lim pen hong kep ding ci a thakin ah hong zasak lai ning. Tua tak ciangin ah outreach i paina pen ei pawlpi i hawm ding DVD, Topa Jesu, The Life of Jesus tawh, Topa Jesu nuntakna tawh, tua tak ciangin ah Topa Jesu tangthu tawh, Topa Jesu nasepna tawh hi in ah, pau nam giat a kibawl DVD hi in ah, ei i hawm ding pen inn 20,000 lak panin ah, hih inntek pawlpi ah i huh tawh, tu in ah inn 15,000 val kisik in ah kihawm khin hi. Tua ahih manin ah a kihel khate naktakpi in ah lungdam in, Nilai ni tak ciangin ah ko veng kim kihawm leuleu ding a, tua khit tak ciangin ah Friday ciangin ah Sheridan lam, nidang a Sia Ci Cinte inn lam kihawm to leuleu ding ahih manin ah, hong kihel zo volunteer zote Jesu min tawh hong muak ung cih zong a thakin hong pulak nuam ing. Lungdam mahmah ei, Sia Khai, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. 2000 kum lai-in ah ka gospel uh Thenzang ah ka pai lai un ah ka ihlup ding uh ciang a, inn nuai pan a vok in zan a hong phul thapai ahih ciang a, zan hak kei hi ung. In, tu bangin a naupangte in vok bang mu ngei lo ahih teh ko bel vok tawh a ngiak khawm hi ung. In Topa'n thupha hong pia, tu-in a kimu kik thei naktakpi in ah lungdam. I vekpi in ah dingto ni. Topa pahtawi ni. Tuni in ah i zak kammalte, Topa kammal in nungta a, lung hong nuamsak a, tha hong nuamsak a, hong thahatsak a, hong thakhauhsak a, Topa kammal in i nuntakna ah meivak hi a, i nuntakna ah hong makaih kammal ahih mah bangin, hih kammalte, i zak kammalte lungngai kawmin Topa min phat in ah thupha piakna tawh i hunte zawhbawl hi ni. Topa ading huai. Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, tuni hih biakpiakna hun nuamtakin nong zawhpih manin lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni-in ah nangma kammal in ka nuntakna uh hong nuamsakin, nangma kammal in siatna lungkhamnate sungah ka lungnopna uh ahih lam nangma kammalte ka zak manun nangma min kong pahtawi uh hi. Ka nuntakna uh ah tuni-in hih a za kammal, hih Topa hong kipulakkhia kammal keute lungtang sungah hong nungta henla, ka paina munah, haksatna munah, ze-etna munah, lungkhamna munah, dongtuahna munah, lungkiatna munah nong piak thahatna hi ngiat ta hen. Hih kammal tungtawnin kote tha ngah bek hi loin nuntakpih in, nangma sungah kilamthakna ka neihna uh suak ngiat ta hen. Tuni amah bia-in, ama biakinn siangtho sungah hong paikhawm note khempeuh tungah i zak kammal om mah bangin Pasian kammal in vang nei-in, Pasian kammal in nopna hong pia kammal ahi cih zak kammal om mah bangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesuh Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, lampihna, ompihna in i zak kammal tungtawnin hong nungta henla, i paina munah hong lawhcingsakin, i sepna munah maitaina ngahin, lungnopna ngahin, suahtakna kammal i ngah nangin, tuni-in hong paikhawm mimal kim tungah tu le tawntungin note tawh hong omkhawm, hong nungta tawntung ta hen. Lungdam ei, i biak Pasian hangin a lungdam, tuni-in kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.